एडिसि शाकदक बेलेनि सामुचारि फांगादं कमल कलय चामप्लाई कामिओ हाफ हबजागै थैनाय नुखुं न थांगै नायखा कराक सालो मार नखा सालनै वातैयो हा कुवागै नक बायमनि बै करं थायो बरक थैमानि कक्तमा तिप्रासा कामि रगो आबहाय कक्तमानो नक सेनचेरबजागै थैनानि नांखा खरकसा क्लास 8 परिवि तंनाय बिसि चिब्रै उमरनि Dires de Borma. Koktmongka tangsalni aichuk dam nei jorao. Patimung mungya kami amchani champlai purbo Lokhipuro. Koktmong saimanka kamini moni de Bormani nok halap kinaro nokha salnei wati bai kochamjak halap aichuk dam nei jorao. Moni de Borma bai bihik tisana bagai bachamani pheba busa chala Dires bachanani naiya muktri thangjani bagai moni song nokni ongkhodrobono a jorawono ha kuwagei ha kobolei thangu nok jagano thuyo Dires de Borma olo kamini borokno ringei ha ni khurui naituklai mano mungia kami skulo class 8 poriwi tongnai Dires de Bormani mang kathai o party mungbai urnanglaijak amchai Keno sini khak khamani sal thangnai horni romoi Tripura haste o belai keno wate ru phaima bai haste ganangi no hakwagai bilkwagai lama kwagai lukorokni mal mata thimani loge borok ro bahino borok ro ni langma bahine arikha o bahikeno chungtini phaisok paikha sini 11 Maharanipo Telemora constituency bising klainai Krishnapur Vidhan Sabha Assembly bising klainai Telemora subdivision bising khobjaga mungia kami block champlai ni lagaya hati ganawa takhuk moni de Bormani sajla takhuk Dires de Borma 14 বছরনি umor bini class 8 pore tongo mungia kami high secondary school Mia horni duita dam nei tamphra aichugo hakwagai buma bufa basalake thulai tongmani buma bai bufa sutina ni basakha basalano sutina deni singmani basalange sutina soi ya thui tongphro buma bufa ke sutina ni basai thangka afrono hakwagai ha sentrepjagai nukhung pura Cherai 14 বছরনি ক্লাস 8 পড়নাই Dires singe ha bisingo kopobjak ekochin dara song duita ni simi bro phone call man laye khurlaiman tiklaiman liya horni phungni 7ta tamkha cherai tiklen liman bagai tabo hospital plangai kthino haina no khungo tubui pheleka belai khena kha khamlaijak chung bahai no khobor mane agartolani mi phaika nukhungni lukorokno bumau phano belai khe khama yafaro borni loge chung tongnai thinango o cherai thangnai to thangka kamai thangka haipano 14 বছরনি class 8 pore tongnai jorangi asani langma are mani bo national disaster जों disaster management ni hoite borno जों tamo bo phaike khaiman abo nainai sini edisi haphangni phasingtibo जों borokno bono tinina ang thangna edisi thangchini siono bo phaidini saka borok phainai phaidini saka ke जों sini hoitebo bahike जों suba mongori mane abo jatyogna teibo kabang ma jagarogo nok baikha ahni khanao saga dokuman baikha ahni khanao जों tabe ss thai tongo ebong rajya sarkar no basang जों minister bebo kok salaika bo phainai eke dakti bahike o lama hamia ka phirang koroi current tinungjangnai hamlia kheto mai asung mai kahama haching mai bol blaija ka aborokno disaster management hote dakti borokno suba mongren bagai जों hapang kok salai tong ambai